Við erum á kosningaskrifstofu hjá Framsókn og við erum með Mörtu sem oddviti hjá Framsókn. Hvaða mál leggur flokkurinn mest áherslu á? Við leggjum mjög mikla áherslu á að klára þau verkefni sem hafin eru. Núna síðastliðin 4 ár sem heilt kjörtímabil búið að fara í mjög mikið af stórum verkefnum. Og það eru verkefni eins og að byggja nýtt íþróttahús og leggja nýjan gervigrasvöll. Það er búið að byggja nýjan leikskóla og þú bara stækka grunnskóla. Og nú skiptir okkur svolítið miklu máli að við höldum svolítið vel á spöðunum og klárum þessi verkefni. Af því að það sem við sem sveitarfélag þurfum svo að gera að halda áfram bara að tryggja að okkar íbúar fái þá þjónustu sem þau þurfa að halda. Og það er leikskólaþjónusta, það er grunnskóli, það er aðgangur að mannvirkjum sem nýtast til dæmis til íþróttaiðkunar. Og svo þurfum við að eiga bara pening til þess að geta gert þetta allt saman, þannig að við þurfum að leggja svolítið mikla áherslu á að reksturinn sé í lagi. Hvaða fólk henta þessi flokkur? Hvaða fólk? Við náttúrulega bara leggjum áherslu á að þjóna bara öllum sem þurfa á þjónustu sveitarfélagsins að halda. Þannig að í grunninn er bara þessi flokkur fyrir alla. Það er auðvitað mismunandi á hvað fólk leggur áherslu og sumir leggja áherslu annars staðar heldur en við. En við erum svona svolítið skynsemisfólk. Það er stundum talað að Framsókn sé svona á miðjunni sem þýðir að við getum dálítið unnið með öllu en ég er bara svona eðlilegri forgangsröðun. Hvað ætlar flokkurinn að gera fyrir unga fólkið í bænum? Við hefum lagt svolítið mikla áherslu á að bara svona raddir unga fólksins fá svolítið að heyrast. Að ungt fólk geti haft meiri áhrif á þær ákvarðanir sem við tökum og bara hvernig samfélagið er að þróast. Og liður í því til dæmis að við höfum sett á fót núna þessu kjörtímabil sem heitir ungmennaráð. Og þá eru krakkar á aldur við ykkur, kannski örlítið eldri, sem að fá þær vettvang til að ræða bara málefni bæjarins og koma með alls konar tillögur inn til nefnda. Eitt af því sem kom frá ungmennaráði var til dæmis að það væri lengdur opnunartími sundlaugarinnar og annað var að það vantaði fleiri ruslatunnur í bæinn, þannig að það var líka afgreitt fljótt og vel. En fyrir kannski unga fólki sem örlítið eldri en þið, þá eru aðrir hlutir sem við hefum lagt svolítið mikla áherslu á og eru bara til dæmis húsnæðiskostur, að það séu íbúðir og húsnæði fyrir fólk, bara líka ungt fólk. Og það gerum við með því að tryggja að hér séu byggðar smærri íbúðir sem munu kosta minni pening. Og líka núna er nýlega búið að gera samning uppbyggingu svona námsmannaíbúða. Þannig að þegar þið fara í háskóla þá þurfum þið ekkert endilega að vera í námsmannaíbúð á Reykjavíkursvæðinu. Þið gætu mögulega að vera hér og búið ykkar eigin í leiguhúsnæði á vegum Byggingarfélags námsmanna og sótt samt háskólanum á Reykjavíkursvæðinu. Hvað finnst þið best við Hveragerði? Það sem mér finnst best við Hveragerði er að hér þekki ég ógeðslega marga. Ég þekki umhverfið ógeðslega vel og ég á 2 strákar sem eru 6 og 9 ára. Og mér er mjög gott að vita til þess að allir þeirra vinir og allir foreldrar, ég þekki alla bara mjög vel. Og þegar þeir fara út að hjóla þá hef ég engar áhyggjur af þeim. Mér finnst líka eitt sem mér finnst svolítið gott við Hveragerði sem hefur breyst svolítið undanfarna mála. Því þegar ég var jafngömul ykkur og var að alast hér upp, þá var ekkert rosalega mikið við að vera hér í Hveragerði. Það voru 1-2 sjoppur og svo var bakari og svo var búðin sem lokaði kl. 6. Og það sem að mér fannst svolítið gaman hvernig Hveragerði hefur þróast núna er að það er meiri þjónustu, það er meira við að vera. Maður getur alveg sest inn á kaffihús eða þú veist, maður getur farið í sjoppuna þó klukkan 7:08. Takk fyrir þetta. Ég er með Ingimar Guðmundsson, oddvita D-listans í Hveragerði og við ætlum að spyrja nokkrar spurningar. Hvaða mál leggur flokkurinn mest áherslu á? Það sem við leggjum mest áherslu á er að peningarnir sem notum í að byggja upp hluti eins og íþróttahús, leikskóla og þetta og við gerum það svona ákveðin skynsemi svo sem okkur að eyða ekki meira en við höfum efni á af því að við teljum að við gerum það svo okkur svona hvernig við notum peningar sem sveitarfélagi þá getum við sett meiri pening í hluti eins og tómstundastarf, íþróttastarf og svona samfélagslegt sem að eykur lífsgæði þannig að það sé næs að búa í Hveragerði. Fyrir hvað fólk er þessi flokkur hentar? Þessi flokkur hentar, ég myndi segja hentar fyrir alla íbúa. Við erum að tala að vilja gera lífið betra fyrir bæði börn, unglinga, fullorðna, eldri borgara. Ég myndi segja að það sé ekki einn hópur af fólki sem ekki að sækja í það að kjósa okkur. Og eitt af því sem við erum búin að tala sérstaklega kannski fyrir út fólk, við talum svona
eldri hópinn í grunnskóla og yngsta árið í framhaldsskólakennslu. Þá viljum við þetta frístundamiðstöðin sem heldur utan félagsmiðstöðina haldi áfram að stækka og þróast og við erum að sjá fyrir okkur að það verði svona félagsmiðstöðstarf meira upp í 18 ára. Þannig að þú ert búinn í grunnskóla þá eitthvað svona félagsmiðstöð sem tekur á móti þér. Við viljum að ungmennir á þessi rétt, þannig að ungt fólk sem er 16, 17, 18 geti tekið þátt í að ákveða hluti fyrir sveitarfélagi og svo alveg séð viljum við klára uppbygginguna á íþróttahúsinu, þannig að íþróttastarf getur orðið betra, við viljum hjálpa skátunum og þetta snýst svolítið að efla tónlistarstörf fyrir ungt fólk. Hvað finnst þér best við Hveragerði? Það sem ég finnst best í Hveragerði er að þetta er lítið samfélag, lítið sveitafélag, það er auðvitað að labba á milli og mér finnst eiginlega best hvað ég ekki mikið af fólki. Bæði vini mínir eru hérna, vini mömmu mínir og pappa og mér finnst það eiginlega sem mér finnst svona mikilvægast. Takk hérna fyrir okkur. Takk fyrir komuna. Ef við myndum búa til okkar eigin flokk, þá myndum við búa til samfélagsflokk. Og slagurinn okkar myndi vera góðir bæjarbúar gera betri bæ. Við myndum leggja áherslu á hluti eins og byggja upp nýtt íþróttahús og efla íþróttastarf unga fólks. Við myndum bæta við gangbrautum og ruslatunnum í bæinn. Við myndum lækka æfingagjöld svo flestir geta æft íþróttir. Við myndum halda bingokvöld á hverjum þriðjudegi klukkan 4. Við myndum stækka leikskóla svo fleiri krakkar geta fengið leikskólapláss. Oddvitar flokkana höfðu mjög svipaðar skoðanir, en hver er helstu munurinn flokkana? Framsókn hefur gefið í skyn að Pétur Markan verði áfram bæjarstjóri á næsta kjörtímabili, en Sjálfstæðisflokkurinn er ekki alveg sammála því. Deilistinn vill að á næsta kjörtímabili verði oddviti flokksins bæjarstjóri, hann Ingimar Guðmundsson. Framsóknarflokkurinn leggur mikla áherslu á eldri á meðan Sjálfstæðisflokkurinn leggur meiri áherslu á bæjarbraginn og fjármál. Annars vilja báðir flokkarnir fara mjög skynsamlega með peningin sem bæjarinn á. Takk fyrir okkur!